Praise the Lord, Jehovah tse. Aji Jisu Krista nam pra kiman jun etu sa ase, sob manu ke bi khushi salam jana di ase. Ami nijor nam pra bi aro ami khan Interdenomination Spiritual Revival and Blessing Mega Crusade etu la nam pra sob manu ke bi salam jana di ase. Isor ami khan ke ekta vision dia nishina, Dimapur City etu toh ami khan Naga nimite sobse bhal jaga, ekta Canaan laga jaga nishina ase. Ami khan Dimapur manu sob bi blessing thaki ase. Hoile bi bishi blessing pa jaga te bia bi bishi thake. Etu hua pra Isor pra vision dia nishina ami khan ahi kena Dimapur te crusade ekta thakibole nishina etu program nimite. Isor vision dia nishina 9 years, almost 9 years etu crusade nimite Dimapur te crusade thakina pratna kurina ahi ase. Hoile bi Isor etu sal te ami khan ke rasta khuli kena etu crusade shuru kuri ase. Etu crusade toh khali ami khan ga mangso pra nohoi, hoile bi atma pra ami khan ekjun ekjun ke modot kurina ami khan pratna kuri lage. Etia etu crusade te manu bishi manu involve kurina thaki ase pratna pra. Hoi, ami khan Naga manu khan sob manu Christian manu ase. Hoile pratna la value, pratna la takat najani thaki ase. Hoile bi aji ami yate pra ekta kobole mon thake tu, ami khan ki ki hoile bi biswas thakile bi prayer lage. Faith bishi thakile bi ami khan pratna toh tai ke support lage. Etu pra pratna nai koise ami khan eku kuribo naparibo. Without prayer ami khan laga ministry, ami khan laga mission ki ki kuribo bi etu napare. Ami khan jai kene ami Bible te Ephesa laga etu city saise koile, Ephesa la city te bishi bia jaga ekta, Diana ke worship kura jaga ekta, bishi bia jaga ekta ase. Hoile Paul pra pratna kuri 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 thakine jai kene etu Ephesa la city te jai kene etu Ephesa la sob change kurine ekta biswas la city kurine eman blessing thakila jaga. Aji Dimapur bi eneka kuri dibo lage. Ami khan Isor morom pra 90s time te Kohima city toh bishi bia thakishe, sobse bia ekta toh hodai larai fighting, ekjun ke larai larai kuri thakibo. Hoile bi ami khan Konene Baptist Church ahi kene, ulai kene, pratna dom pra hodai 4:30 te pratna kura piche te, fasting khan kuribo, pratna kuribo, dom pra pratna kuribo. Kohima city toh bishi change, eman sundar, one of the best and most peaceful city in India ekta toh eneka hoi jaise. Aro ami khan Naga manu khan ekta janibo lage, Dimapur city bi eneka pare ho. Ami khan ekelote mili kene ami khan Dimapur city toh revive kuribo lage. Aro etu te kina kuribo? Prayer. Ami khan ekjun ke modot lage ho. Aro ekjun ke pratna modot pra ami etu city toh revive kuribo pare. Ami khan bishi gana la jaga ase, hoile bia bi bishi ahi kena thaki ase. Hoile etu change kuri ami ki kuribo lage? Pratna pra. Aji apuna pratna lagi ase, ami la pratna ase. Ami khan Kohima city te thakia khan, Konene Baptist Church, ami khan milai kene, chain of prayer khan lagatar 24 into 7, rest na thakine, ami khan pratna kure. Kunba 10 din dry fasting, kunba manu 7 days dry fasting, kunba manu 3 days dry fasting, kunba manu 40 days fasting bi jai kene, ami khan 21 days fasting, 10 days fasting loi kene, Dimapur city etu crusade te pratna kuri ahi ase. Sob manu ke bi challenge kure, ami khan pratna kure. Bishi manu biswas thake, hoile pratna la value tu najani jai. Aji manu kunba ami joldi ami khan pratna la value tu jani jaise koile, ami khan blessing tu phat phat ahi jai. Pratna na kurise koile, Holy Spirit ke tani ahi kena naparibo. Book of Acts te ami khan saise koile, disciple khan 120 manu khan jai kene ghor upor te, building upor te, ekta roof upor te thakine tai khan pratna kurise de. Pratna kura pra Holy Spirit revival ahise, ami khan etu ke Pentecost Day koi. Hoile bi kineka etu ahise, main prayer. 10 din tai khan bahar bi najai kene, ekelote buhi kene, mili kene pratna kura pra hi revival, Holy Spirit revival anishe. Ami khan Dimapur city te revival lagi ase, Holy Spirit revival lagi ase. Manu la revival nalage. Etia toh Holy Spirit revival la time ase. Etia pra ami khan pratna pra hi Isor Holy Spirit toh tanibo paribo. Ekelote mili kene ami khan kuribo. Bible koa nishina, Bible, prithibi end time te bia khan bishi ahibo. Hoile bi ami khan ki kuribo lage? We must be serious and watchful in prayer. First Peter te chapter 4 verse 7 te koa toh, ami khan hushiar kurine, ami khan thik thak, ami khan mokus pura khuli kene, ami khan pratna bishi kura time ase de. Aru pratna pra hi Isor la kotha toh joldi joldi, swiftly, joldi joldi sob manu ke punchi jai. Ete pra ami khan Second Thessalonians chapter 3 verse 1, 2 te pai jabo. Etu pratna toh ekjun ke modot. Aru pratna ma ekjun ke modot kuribi koise de. Ki nimite? Isor la kotha joldi punchabo nimite. Isor la kotha joldi punchabo nimite pratna te modot kuribi. Ami khan ekjun ekjun osor te nai. Hoile bi ami khan atma hodai ekjon ekjon osor te thake. Kineka thakibo? Man of prayer. Ami khan Colossians chapter 2 te verse 5 te etu bi koise. Etu pra ami khan ekjon ekjon osor te na thakile bi ami khan pratana hodai ekjon logote thakibo laga atma pra. Manu pratana la value tu manu najania pra ami khan logote blessing khan komti, pavitra atma ami khan logote kam na pra enke thaki jai. Ami khan aji kiman jon etu sa ase. Ami khan pratana pra ami khan sob bi millionaires hobo lage. Ami khan Dimapur city Naga manu khan saise koile bisi bhag tu manu poisa taka bisi thaki ase. Ghor bi dangor dangor banai kena thaki ase. Apuni business bi bhal bhal thaki ase na. Are, what about your prayer? Apuni pratana kiman dhun ase? Manu bisi manu poisa taka bisi dhun ase. Suna lagi kena thaki ase. Hat thali te suna sob ase. Hoile bi pratana laga, pratana te phane bisi gorib hoi kena thaki ase. Etu pratana lagi ase. Aji ami khan pratana kore. Ami Isor mon pra ami pratana bisi khushi pai. Ami pratana bisi khushi pra apuni khan ke challenge ke, ami khan kila te mili ami pratana bisi kuribo lage. Pratana khali ami suku bon kurina pratana kura na, suku bi khula ami pratana bisi kuribo lage. Ami sob jaga te ami pratana kuribo para le. Etu ami sob pratana kuribo lage. Ami khan bisi manu pratana khali kuri kena ami chai de. Ami khan aji action la time ase ne. Ami 9 years etu Christian, Dimapur Christian pratana kurina. Etia toh mangi thaka toh, Isor ami khan ke dise. Etia toh action te Bible kowa toh, Matthew chapter 7 te, verse 7 kowa toh ki koise? "Ask and it shall be given to you," koise. Manu bisi manu tate pra khotom hoi jai. Hoilebi aji apuni khan ke kobole mon thaka toh, khali mangile tate pra khotom nahobi. Mangibi, apuni pai jabo koise de. Hoilebi etu la piche de, "Seek and you will find me," koise de. Bisaribi, tineka ase apuni ke pabo dibo. Etia ami khan bisari la time. Bisari means ami khan bahar ulabo lage, kuribo lage. Tate pra ami khan pabo ho. Aru pa nai etu bi, job knock, the door will open koise. Ami khan dorwaza maribo lage. Etia consistent prayer etu lagi ase. Etu ami kiman jon etu sa ase. Ke, ami khan kila te mili kena ami Dimapur city toh revive kuribo lage. Ami khan raja, ami khan leaders khan te pratna kuribo lage. Ami khan First Timothy te chapter 2 te verse 1 aru 2 te pai thakibo. Hodai biswasi manu khan, ami khan leaders khan ke, king khan ke, minister khan ke, ami khan leaders kun kun ase, etu sob te hodai pratna kuribi koise de. Etu pra etia ami khan kila te mili ke pratna kura time. Ami khan pratna kurine etu crusade toh success kuribo. Khali ami khan pratna nohoi, hoilebi etu mega crusade te ami khan ekdom special ekta aro ami khan ke modot kura thaki ase. Aji ami khan individual life te saise koile, family life te saise koile, society saise koile, ami khan bisi manu broken family, ami khan healing, deliverance, aro ami khan healing bi, etu counseling bisi lagi jai. Etu pra etu mega crusade te ami khan special counsel anointed manu khan etu counseling dibo para laga bisi manu ahi kena thaki ase. Etu pra kunba ekdom apuni broken life te thaki ase, depression thaki ase, frustration thaki ase, apuni addiction te thaki ase, nahole apuni family broken hoi kena thaki ase, relationship bia hoi kena thaki ase, apuni future sai kena ekdom dukh pai kena thaki ase, apuni career nimite yo apuni dikdar dukh pai kena apuni ekdom akhai na thaki kena hopeless hoi kena thaki ase. Ahibi de etu bar mega crusade te 2 baji pra start kurina ami khan counseling khan dia shuru hoi jabo. Etu pra anytime, anything, from date 5 to 10, any day, any hour you can come. For will be, ami khan counseling tu ami 2 baji pra shuru kuribo. Aro koa nishina ahi kena tate counseling loi kena dangor blessing pa de. Manu bisi manu ami khan la ministry pra blessing bi pa ase counseling loi kena. Broken families khan, relationship bia hoi kena thakia khan, life career nimite, aro addiction te thakia, Satan worshippers khan, aro demon possess kuri thakia, bimar thaki ja, aro future sai kena ekdom hopeless thaki ja. Mota maiki bitor te bi, parents la bitor te bi, friend circle bitor te bi, ami bisi manu dikdar tu bi pai kena thaki ja. Ami Satan la bondage pra ami khan bandi kena, ami kineka kuribo na, kote jabo na, dawai, ami khan hospital etu khan toh ami ke modot kurina para jai. Main toh Jisu Krista ase. Jisu Krista apuni ke apuna bondage etu sob bhanga dibo. Apuni kiman bhari kena thaki ase, ahibi, ahibi counseling lobi, aro apuni dangor blessing pa jibi. Apuni healing, mentally, emotionally, spiritually, physically, sob apuni healing pa jibo. Ami khan khali ahi kena blessing loa laga etu jani je hoile bi, ketia hobo, kote hobo, na kote pabo, apuni najani thakibo pare. Hoile bi yate ami ekta koi dibole mon ase. Ami khan etu crusade tu December 5 pra December 10 tak hobole ase de. Ekta. Aro jaga tu kote hobo? DDSC Stadium, Dimapur, Golaghat Road te Ekdom public ground, ami khan Dimapur manu khan bisi bhal jane, public ground inia koi. Etia para ami khan crusade thakibo. Aro ami khan kunba manu diktar tu pai kena ahibo na pai kena thakile bi, apuni khan aram para ghor para bi sabo paribo. Etu tu 4 baji para evening te 10 baji tak ami khan Koinonia Baptist Church YouTube channel para apuni khan log kuribo paribo de. Anytime live telecast kuribo, etu para tate ahi kena kintu log kuribi. Aro khali tu nohoi, ami khan sob khan bi pratna kuri kena etu sai kena sob bi blessing pabo lage koina apuni sob ke bi janai di ase. Thank you so much. Isor para dangor ashirwad dibo.